O video ni bisingtwi chwng silaiwano sumsok tamo, bororok sumsokni bahai khe yoknai. Hambai, puila o Kaitorno. Tinini topic wngkha sumsok tamo, borokrok sumsokni bahai khe yoknai. Ao takhuk bukhukrok, sumsok tamo tini chwng uansuk laiwano. Uansuk naidi takhuk bukhukrok, sumsok chwngno tamo khlaiya tongkha? Sumsokni bagwi chwng ma thwikha. Chwngno snamnai Kaitor bai hakcha khlaikha. Chwngno snamnai Kaitorni kok khnaya khlaikha. Chwng sumsokni bagwi uansukma hamya phaikha. Chwng sumsokni bagwi dukho kosto birman tekto phaikha. Hwnkhe sumsok bubutwi manwi chwng uansuk lainai. O sumsok yani pap, abo kaisa borok butharmani phano wngwi mano, sikok khokmani phano wngwi mano, bwrwi rape khaimani phano wngwi mano, buino hamya khlaimani phano wngwi mano, buino khamaimani phano wngwi mano, nini bwsak tongmung hamya tongmani phano wngwi mano. Omorok bebakno sumsokni bwthaino. Chwng Elembak Kwthar nailainai, Mark 7ni 21-22 no. Tamni hinba borokni bisingni, borokni bwkha bisingni se uansukma hamyarok ongkhorwi phai-o. Abo se borokno tongmung sitra tong rw-o, khok rw-o, borok buthar rw-o, boitali boitala wng rw-o, khamai rw-o, samung hamya khlai rw-o, bandi rw-o, sak tongthok twi tong rw-o, musu rw-o, kok hamya sa rw-o, kung chuk rw-o, khasiya khlai rw-o, hakhe borokno hamya khlai-o, sumsok khlai rw-o. Phaidi hinkhe sumsokni yakni bahai khe yoknai chwng kisa silaiwano. Elembago swmai kwchamo Kaitor bororokno omo hai khlai di hwnwi dagio. Abo kaisa susuk lama tongo. Kaitor sumsok tei chaya khlainaino nakarwi mano. Abo elembago tongo. Abo wngkha ratharmung yani boli rwma bai se. Sumsok wngkha kaisa chaya hamya Kaitorni kena ari. Abono Kaitor belai selengjago. Tamo khe abo chwng joto no khlaikha. Abo Kaitorni mokolo belai hamya, belai chaya. Romdi abo kaisa hamya uansukma phano wngkha. Buinino khokma phano wngkha. Dagait khaima phano wngkha. Haiya khe ba tatal sama phano wngkha. Sumsokno ang nwng bororokni mokolo tamo buj abo bai ya. Tamo khe Kaitorni mokolo abono bahai khe nuk, abo se main. Boni muchungma bai, boni ichha bai. Je ratharmani, boli rwmani, tabok chwng sina nango. Jephru chwng chaya khaio, Kaitorni ari wngo. Hinkhe chwng sina nango, uansukna nango, Kaitor belai kwthar. Kaitor 100% kwthar. 99% boya, 99.9% boya. Kaitor 100 do 100% no kwthar. Tamo khe chwng kwthar ya, chwng sumsok khlaikha, chaya khlaikha. Sumsok jeba hai phano wngthung, abo chikon sasa phano wngthung, abo Kaitorni kena ari se. Kaitor abono belai selengjago. Wngwi mano, chwng o chayarokno nugwi mungsa wngjaya phano, tamo khe o duniya o swngchar le hai siba. Tamo khe Kaitor aswk kwbwi, kwthar, kwchwng, bo o sumsokno nugwi mwnwi manglak. bo bokhorok kongsonwi nukya hai khe tongma glak. Elembago sao, Rom 6ni 23 o, sumsok khlai khe ma thwinai hwnwi. Hinkhe sumsok chwngno thwinani jora twlang thango. Uansuk di, o swngcharo chwng ma thwimani abo o sumsokni bagwino phai-o. Bororok sumsok khai kha, aboni bagwi thwiwi abono ma su-o. Thwimani abo snamnaisa Kaitorni kokno khnaliyanino ma thwi-o. Sumsokni bagwi Kaitor bai chalwi ma thwi-o. Aswk ya, tamo khe chini pholabo norogono sogwi-o. Hinkhe sumsokni bagwi ma thwi-o. Aswk ya, tamo khe Kaitor bai bo mol brum brumni bagwino chal rwui rw-o. Tamo khe Kaitor nai-o chwng thang thung. Nwng o video no nai tong khe, khwnai tong khe, nwng kha kamano, omorok ani aro tamo nangnai? Ang interest kwrwi omorokno. Tamo khe nwng omono uansuk di, 10 jon borogo 10 jon no ma thwi-o. Nwng tini thwinai, khwna thwinai, haiya khe 25 bosor pore thwinai. Tamo khe nwng je position o tongo, abo norogono ma thangnai. Tamo khe nwng je sumsok khaimani aboni bagwi. Abo nini kha bisingo sikiri sokro khaiwi narwknani bagwi ya. Tamo khe omono kubui. Norok ani kokno interest wngya de wngya de, omono ang naiya. Kubui kok se sana nango. Nugo elembago Kaitor sumsok gwnangrokno nakar kha, abo ratharmung baino nakar kha. Omo puila borok snamjak thani simino wngwi phai kha. Chwng elembago no mano, Yaphang 4ni 4, 3ni 21, 8ni 20, 21 rogo. Chwng nugo, puila Evi bai Adomni sakgo sumsok hamani pore Kaitor borokni bagwi mera masano romani. Tei Lebini bwsabo bo kwbangma nugo, Kaitor bini bororokno ratharmung rathar di hwnwi dagimani, borokni sumsok nakarjak thung hwnwi. Nwng Kaitorni bwskango kaham wngnani mungsa lama kwrwi. Tamo khe nwng boni muchungtwi boni dagima hai bwkha sutrang bai kubui kwthar wngya khe. Nwng buino rang ri rwma bai, buino chubama bai, abo nono kwthar khlai man ya. Omo chwng sina nango, Kaitor swlaijak glak, tini khwna mol brum brum kaisa no. Hakhe boni raida-o boli rwma bai thwi kochok rw khe simi se sumsok nakarjaknai hin khe, chwng abono pher rwui man glak. Kaitorni aro kubun lama twi thangmano hwnwi. Hakhe phai di, elembak nailainai. Hibru 9ni 21, 22 no porinai. Abo hai kheno Musi a rini tamungo bo thwi sarsaui rw-o. Suri thani nangmani bebak manwi-o bo sarsaui rw-o. Omo soino kerongno rwksa khe aswk manwirok bebakno thwi bai se susajago, phiya thwi kochok rw khe simi se sumsok nakarjago. Nwng no porwi nai di, o kok bar bar manwano Bible-o. Hakhe phai di chwng elembak nailai phinai. Lebi 17ni 11 no. Tamni hinba thwi-o se mangni langma tongo, hakhe norokni langmano kwthar khlaina bagwi abono ang hayani bagwi rw kha. Tamni hinba langmani bagwi le thwi simi se susaui mano. Hakhe Kaitor sao, thwi-o se mangni langma tongo. Abo bai chini sumsokno kwthar khlaina bagwi le thwi simi se susaui mano. Hakhe phai di chwng elembak nailai phinai. Hibru 9ni 13 no porinai. Punrokni thwi bai musukrokni thwi tei dega sokmani thaplano borok kwthar yarokni, mane sumsok gwnangrokni sago sarwi borokno kwthar khlai-o. Chwng sumsokni bagwi ma thwinai, ma thwinai. Aboni bagwi Kaitor chwngno lama kaisa rwkha, chwng thangthwng hwnwi. Hakhe swmai kwchamo chwng nugo, chini bagwi musuk mera pun tok ratharwi barokjakmani. Abo belai nangkukmani manwi. Phaidi chwng silaina bagwi teibo Elembak Kwthar nailainai. Hibru 9 ni 7, 9 no nailainai. Aro sao, phiyaba ochai bokhorok simi se bisingni a rini tamo bisingo habo. Abo bo bisio waisa se bo thwi tlangwi habo, a thwino bo bini bagwi bo phiya sumsok khlaiwi tongo hwnwi saui man ya wngwi bororok sumsok khlaimani, aboni bagwi bo Kaitorno yapharo. 9 o, omo wng kha tabukni molno phunukma se. Kaitorni thani barokmani tei ratharmani abo surinairokni bwkhano kaham khlai sogwi man ya hwnma se. Aborokno rama bai, omorokni thwi bai temporarily srapsani bagwi chini sumsok Kaitorni mokolo kholopjago. Abo permanent ni bagwi ya. Abo hai kheno agini bororok bisio waisa khe joto borokno ma khlai-o. Chwng haino hai Hibru 9 ni 10 no porelainai, porenai. Omorok wng kha chalainani, nunglainani tei podrepot susalainani simi se. Omorok saka sakani tongmung se. Omorok Kaitor bebakno jaliya sak simi se wngwi tongranai. Tei Hibru 10 ni 3, 4 o khe chwng nugo, hakhe pun tok ratharma ba bororokni sumsokno bisi brum brum muitok khlai rwui rwma se bwla. Tamni hinba musukni thwi bai punni thwi wngkha sumsok swkagwi se manya. Hakhe Elembago sao, omorok Kaitor bebakno jaliya sak, susaya sak simi se wngwi tongranai. Phiya Kaitor chwngno jephru susanai, jalinai, aphruno o ratharmung bolirok kwmai thangnai. Hakhe chwng phang phang khe saui mankha, swmai kwchamni kokrokno, sumsokni kokrokno. Aboni bagwino Kaitor Khristoni bisingtwi chini sumsok nakarjak thung, mwthangjak thung, kwthar wng thung hwnwi chini Subrai Jisu Khristono rohor kha. Hakhe Hibru 9 ni 12 o hai hwnwi sao, Khristo rini tamo bisingtwi thangwi a khotol kwthar kugo waisa baino habwi phro bo pun bwtwi bo tlangya, dega bwtwi bo tlangya, tamo khe bo bini sakni thwi se tlang si-o, hakhe chwngno mwthang phlai kha. Hakhe phaidi, tinini video aswkno wng si thung, hambai Kaitorno, tei nai tongnairokno Kaitor hamari rw thung.